Ministériu Edukasaun aloka orsamentu hodi konstrui sala 1500 iha territóriu Timor-Leste. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ba jornalista sira, kuarta-feira ne'e, bainhira partisipa iha diskusaun OJE tinan fiskál 2024 iha Parlamentu Nasionál. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares. Inkluzaun, prioridade lima ne'ebé Ministériu Ministra, foin daudaun, Governu Konstitusionál. Foin daudaun ita-boot hatete dehan atu konstrui tan sala 1500 ne'e, mais ou menus orsamentu 2024 ne'e ita tau hira? Iha 2024, Ministériu Edukasaun tau orsamentu natoon, tuir Ministériu nia kapasidade i ami mós tetu tuir prioridade ne'ebé mak ha'u temi tiha ona, i mós Ministériu Edukasaun agora sei iha faze ida, sei halo finalizasaun ba projetu 2021, 2022 i no mós projetu 2023 mak foin hahú. Mais ou menus eskola sira-ne'e sei halo iha munisípiu ne'ebé de'it? No hira mak sei hahú uluk? Tuir lista iha Ministériu Edukasaun nian, iha infraestrutura, iha tiha lista, ita-boot sira konfere iha Diresaun Nasionál de Infraestrutura Eskolár. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.